barado di antara para pemain-pemain awak nan luar binaso, eh, luar binaso. Luar binasa, kan itu? Ah, kan? Luar binasa, anu, luar biaso. Jadi, iko mungkin duduak siko, bantuak-bantuaknyo nan lahan nan paliang oke awak duduak siko. Untuang-untuang kok lai ka balabo galeh ko sanak. Nah, Adinda. Oh, Mardani. Kenal? Iya, oh, sama, sama. Jan kama-kama sanak, taruih kito saksikan turnamen bola di lapangan. Nah, itu, yo, betul pulo, Mas. Ah, rami urang pai ka Simpang Alai. Iyo, batua. Singgah sabanta mambali rokok. Pandai. Bialah nan surang tu nak pai. Odi. Nan urang lain banyak nan ka inggok. Iyo, batua. Ah, jan kama-kama, saksikan taruih. Ikuti taruih Kutina Minang ko, yang pastinyo di edisi spesial kini ko tim main bola barado di lapangan Gaduik. Nah, awak nak kenalan tak? Siapa namo? Ah, Rafael. Rafael. Rafael ko pemain Inggris, mano? Oh, pemain Inggris. Nah, sanak, awak lah jadi pemain atau pemain cadangan? Oh, cadangan baru. Kalau Entin lah pemain ulung ko. Iyo, lah pemain bola bana. Lah banyak manciptakan gol taruih. Rafael, tentang kegiatan hari ini ko, Bisa lebih baik lagi. Bisa lebih baik lagi. Rafael bisa jadi pemain bola yang handal. Iya. Bisa tabang ka Inggris kamari. Iya. Cemburu Rafael tu? Iyalah. Nah, sanak, itu bincang-bincang kito basamo Rafael. Agak malu-malu tangguang, nah, jadi tetap di Kucinta Minang. Udah, kucing udah. Oke, Bu. Ya, talua, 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 tabu, tabu, tabu. Ai, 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 pisang talua tabuai. Ai, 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 pisang. Antin Rama, perasaan Antin raso-raso kenal lah jo Apak ko. Iya, iya, iya. Ah, di ma awak pernah basobok rasonyo, Pak? Di Pantun Balega. Ya Allah, iko kalau ndak salah pasti Pak Beben. Iya, iya, betul. Onde, selamat pagi, Pak. Iya, selamat pagi. Baik sore lah. Sore. Iya, ndak pagi dah. Indak, itu baleh awak manggali aia dari pagi. Baleh, Pak. Iya, iya, pandai mantiang aia, aia ndak laku-laku doh. Talua abih, pisang abih. Aia tingga lai. Talua lai, tingga siso duo lai. Iya, iya. Nah, dunsanak, kini Ontin alah tagak di sampiang Bapak Alfis, alias yang paling bisa, sering didanga urang tu adalah Pak Beben. Nah, ikolah sosok dari Pak Beben. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Baa kaba Pak salamo mailang, Pak? Baik, Pak sibuk sosialisasi kama-kama. Mancari suaro ko yo mang agak payah. Eh, mancari suaro baa ko, Pak? Emang baserak-serak suaro tu? Iyo, mancari dukungan ko mang agak sarik. Ah, sanak, Ontin saketek ingin tahu lah tentang apo sajo kegiatan hari kini ko. Kini ko kegiatan ambo tadi pagi, so ada pertemuan dengan ibu-ibu, ya makan-makan balanjuang lah, ya. Jadi yang ambo lakukan tu tiap hari tu, ado saminggu tu rutin, paling kurang anam kali tu rutin tu. Iyo. Mengadakan pertemuan dengan masyarakat, ibu-ibu, umumnyo mak-mak lah. Kalau kami di Gerindra ko mak-mak namonyo. Mak-mak, mak-mak. Amak-amak Gerindra, amak-amak ko mang seperti itu. Iyo. Ha, baa mak-amak ko, kami kan dari Gerindra ko harus mancari mak-amak sebanyak mungkin. Jadi, dari rumah ke rumah dan kami ko mengadakan jugo macam-macam pertandingan. Ko salah satunyo. Kami dari Gerindra ko peduli terhadap olahraga bola. Oh, main bola. Ya, mungkin bisuak ado tandiang layang-layang, kini ko tandiang bola. Iyo, iyo. Oke. Jadi, pesertanyo ko dari ma se, Pak? Iko, pesertanyo itu Gema, PS Gema, PS Limau Manis Selatan FC, Taragak Basuo, dan PSG Gadut. Jadi ado ampek tim. Jadi ko turnamen mini PSG namonyo. Jadi turnamen ko tiok sabanta diadokan di siko ko. Patang ko kami mengadakan turnamen anak-anak yang umur di bawah 12 tahun. Oh, gitu. Jadi tiok-tiok sabanta kami adakan turnamen-turnamen lah. Jadi baa mang generasi muda tu semangatnyo. Semangatnyo iduik untuk olahraga ko. Dalam rangka olahraga ko nyo ndak ado apo doh. Ndak ado nyo kelurian-kelurian lai. Kini kan zamannyo ado tawuran. Jadi kalau dengan olahraga, olahraganya lah siap mental fisiknya tu. Kitak lalok lai. Iyo, iyo. Ini ndak boleh doh. Iyo, batua tu, Pak. Jadi harus diagiah dengan kegiatan, panuah, ndak ado pangana untuk tawuran, Pak. Bisa pulonyo manggaleh model tim tu, manggaleh aia, bisa dapek pitih. Iyo, iyo, iyo. Manggaleh tabun, iyo, iyo, iyo. Abuih talua manggaleh. Batua bana, yo. Itu, iyo, Pak. Sabana itu. Lagu Ciek Uda. Nah, Pak Beben. Ya. Tadi ado nan talupo dek Ontin. Ado pulo nan malenceng saketek pertanyaan tu. Ya. Nah, makasuik Ontin tu, nah, malenceng jalan ndak baa, ndak baa doh. Ndak baa. Tapi nan lurus salenceng ini. Ya, ya, ya. Nan positif ndak baa doh. Jadi kan, pemilu ko kan ndak beberapa hari lai. Iyo, iyo. Sabanta bana lai. Sabanta lai, kan? Iko kecek bari kandidat ko kini. Din, din. Kambang-kambang saketek ko deh. Kambang-kambang saketek. Kambang, wai dah. Nah, salamo kuat sosialisasi kan, dia memang agak apo mental ko deh. Tapi awak harus kuat. Oke. Jadi, target Gerindra sendiri di pemilu tahun kini ko apo? Ya. Apokah daerah iko ko masuk targetnyo? Yo, kalau Gerindra, ya, kemarin waktu 2014, Gerindra ko memang juara daerah Duki Lubek Bunguih ko daerah Gerindra. Gerindra tu dapek dua kursi kemarin. Tapi kami dari Gerindra kini ko menargetkan tiga kursi karena langsungnya Prabowo turun ke Kota Padang sekarang. Patang-patang ko Prabowo ndak pernah ka Padang tu. Kini Prabowo dalam rangka pileg dan pilpres ko turun ka Padang tanggal 2 bisuak. Jadi kami kader Gerindra tambah semangat bahwa bisa Gerindra jadi pemenang, baik di Kota Padang maupun Sumatera Barat. Jadi kami, target kami ya, Ketua DPRD Sumatera Barat dari Gerindra dan Kota Padang juga dari Gerindra. Nah, mantap, Pak. Mantap sangat, Pak. Ya. Mantap sangat. Jadi ambo pasan jo cek ka mungkin simpati-simpatisan atau amak-amak ambo, baso namo ambo ko di dalam TPS tu ndak Aji Beben tu, Aji Alfi SH. Jadi banyak orang yang salah. Iyo, salah kaprah dengan namo ko, yo? Iyo, iyo. Ambo lalai jo itu. Kini dengan semangatnyo ambo mangiklanan ka urang-urang, ka rumah-rumah, ka amak-amak kami. Tiok hari tu ada pertemuan dengan ibu-ibu, mak-mak, yo nah. Di Kota Padang ko, umpamo ambo di Lubuk Kilangan, Lubek, tu tiok sabanta. Paling kurang tu ado tadi. Menyesuaikan namo lai. Iyo, namo yang harus sekedar diingatkan. Kalau Beben ni urang lah tahu, cuma Alfi ko ndak tahu urang milih, kan tu. Jadi pada saat pemilihan bisuak ndak ado foto lai. Ndak ado foto. Hanyo namo lai. Namo lai. Jadi Aji Alfi ko memang harus iduik lai, kan tu. Jadi awak untuk peduli olahraga ko kan, awak di kami mungkin di PSG ko ambo cukuik lah mambinanyo salamo ko kan. Jadi adiak-adiak ko, ambo bisa lo duduak di parlemen je nyo, dan bisa membesarkan PSG ko lebih besar lai. Mungkin target kami ya bisuak PSG ko masuk lah divisi. Iyo, batua bana. Istilahnyo yo, Pak, barai sawah di ateh, sawah di bawah lambok pulo. Iyo, iyo. Oke. Jadi adiak-adiak ko semangat deh. Banyak semangat membantu awak lo. Awak sebagai pembina di PSG ko, nyo bantu lo lah. Iyo, batua bana. Tapi tadi ado mungkin mandanga saketek, Pak, tentang hadiah-hadiah lah, Pak, sabuik tu. Bantuaknyo ado pambagian hadiah bagai. Oh, iyo, hadiah. Apo sajo hadiahnyo tu? Oh, yang hadiah kini ko? Hadiah kini ko cuma kami caleg Gerindra ndak ada mambantu apo, cuma caleg ko ndak buliah mamakai hadiah. Iyo, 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 batua, batua. Mungkin ado Saketek banyak mungkin, Aia, yo. Aia. Contoh aia. Aia ko mungkin. Oh, aia. So, caleg ndak buliah ado bibis beko. Nah, sanak. Ya. Pasti ado piluang bantuaknyo ko mah. Ya, aia ko habis ko, ya. Balabo, aia ko habis. Ya, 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 ya. Lah tadi tu lah didanga kan sadolahnyo apo nan dibincang-bincangkan samo Pak Beben barong Ontin tadi. Nan lah alhamdulillah aia ka laku sabanta lai untuak dunsanak. Jan kama-kama, tetap di Kucing dan Minang, talagu ciek udah. Nah, dunsanak, tanggal 17 bisuak, jan lupo nomor 4. Nomor 4. Nomor 4. Haji Alfi. Sia nan ka dicoblos? Haji Alfi SH. Nah, nomor 4. Alfi SH. Ya, indak Pak Beben lai doh. Ya, Beben ndak tahu urang tu. Jadi Haji Alfi SH. Nah, akhirnyo sampai sudah kito di tujuan awak nan sabananyo. Alhamdulillah, aia ko lah laku. Untuang-untuang rami lah urang pai mambali samek. Samek diambiak urang di parak gadang. Sudah ko untuang yo, Pak Alfi manyaleg. Wah, iyo, ongkos jalan ka pulang. Dari sana.